Maan. Ah, Maan. Tentang isuak ko ah. Tentang isuak ko ah. Maan tahu renang? Woi. I still love you. Kacau lah. Kau kacau ah. Alah, tentang isuak ko ah. Oh, tak tahu dah. Ko rancak mic ko. Tah, memang bali tu. Tahu lah, buruk mic ko. Mahal lah, mana? Bali urang kan tak tahu. Mahal lah, mana? Konten tu aduh tu mah. Dah mudah buek tu nya. Buek lah. Cak ke eh, dari po ni nak. Headset. Iyo. Headset murah. Ko headset sering yo. Lah dah lagi. Dari kaleng tu buek. Bang tu ya. Kaleng-kaleng. Bisa lah. Oh, lomba mah. Ni ko tentang awak lah ko. Itu macam mana nak tahu dah, dah tahu aja tadi. Ini nah, yo. Ini. Tangan kaki ulang ah. Diam, eh. Diam, Bang. Diam. Eh, Wan. Saya kaki saya mah, susah saya telepon ni, Jack. Ah, tu lah, mati lu dah, Bang. Jack udah. Nah, tumpang-tumpang klub. Ah. Mek baju kan. Mek baju lah. Best Pinang. Mahal. Nah, mek baju encak mah. 70.000 ciek baju. Ciek baju, iyo. Sablon. Anggap sajo hargo baju 2.000. Sablon ni bara? Sablon 30. Sudah li bisa bebas milih. Indak, ciek warna. Kalau 35 iyo. Apo-apo, bara apo? Gambar atau tulisan? Marang sajo. Bara? Ciek duo. Bang, saya ciek duo, Bang. Ndak, bili muko lakang. Iyo. Nah, ungguan, ungguan kan kini. Jadi ni Awak barampek baju, ya? Minang. Malu awak barampek gaya rami mah. Samo nak tindak lah. Nak nyo ya mati lah. Ya, awak ungguan sajo, ya ado pitih tu lah bali. Mantap itu saurang sajo. Urang kan dapek cek video tu samo gaya baju tu kan. Mantap. Gitu ke gitu kai. Pas buek pilihan deh, pe apo dak pakai doh. Buek kan, BSP Minang. Dak locok doh, kau komen urang ko. Nak cuci ajo ko, kan. Yo, tu kan iko sa pakai buek mah. Jelek ke kau jo, dak cuci lah nah. A few moments later. Terus sebenarnya rajin nak salut dah nah. Baru. Sekolah lain mah itu urang. Oh, rajin nang. Ado nan rajin. Rajin, dia cuci campur jelek sekarang. Wah, ya, kalau nggak ada, dia. Ada orang cabut nang mah. Saya dia sama dua orang mah. Mana cabut dah, patang dah cabut dah. Baca orang cabut, lo kalang saya dah. Pergi apo? Dah. Apo tu di sampiang rumah tu, ya? Rasid. Indak. Siapa? Sampiang rumah hari Dara yang tu Raden. Siapa yang hari anu tu? Siapa, weh? Di mana sekolah? Ini guru, no. Oh, iyo, nyo cok ulang. Tantan jam 2, Mak. Oh, iyo, kalau ka paduo tu anak bisa tu doh. Oh, lah tahu. Kancang ni, oh. Bisa kicen lai terang lo deh. Konten ya konten lo dang. Iyo. Singgung lah, nak. Dakek lah rumah jawabnya kan. Ih, gaduh lah tu rumah ni, Mak. Tu bela. Cakak lah kan. Kopi tempang. Cuba cewek tu kan lah ni. Nak bisuak tentang apa pasti mah, tentang bisuak. Ah, nggak ada. Itu cewek mah. Orang bang. Kaki, kaki pulang.